Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama, syukur kehadrat Allah SWT kerana diberikan peluang untuk menemui lagi sahabat-sahabat pada malam ini. Para tetamu sembang sepertiga malam, ini adalah malam ketujuh kami bersiaran langsung pada jam hari ini, alhamdulillah jam 12.30 malam. Okey, 12.30 malam dan saya ditemani dengan panel kesayangan kita. Jeng jeng. Dan kita alulukan Fahnan. Assalamualaikum Nan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Cal? Sehat ke Cal? Sihat alhamdulillah. Setakat ni kalau kita boleh cerita sedikit lah kan. Tapi sebelum tu kita pastikan connection semua okey, kita tengok dulu adakah dia disconnect ataupun tidak, sebab kita ni sekarang kita berhadapan dengan gangguan cuaca. Jadi kita risau kalau Fahnan boleh tengok juga dekat Facebook Fahnan, okey ke tidak? Setakatnya okey, sebab macam tadi saya ada buat live tadi pada jam 8. Cuma kita mendapat sedikit gangguan pada sesi yang pertama, tetapi dia tiba-tiba end live kan. Jadi bila sudah end live tu saya terpaksa lagi live semula, tetapi yang pertama tu live pertama tu saya tidak padam lah. Sebab ada sudah manfaat, walaupun mungkin dalam sekitar 8 minit ada sudah manfaat yang telah diberikan. Jadi saya rasa saya tidak padam dan saya teruskan dengan live yang kedua. Semoga kedua-duanya akan memberi manfaat kepada semua lah. InsyaAllah, insyaAllah. Okey Nan, dan kalau saya boleh akses sekarang ni kita ada satu orang komen, kita tengok siapa, dan kita ada 11 orang view dan 1 share. Artinya line berlangsung dengan baik. Kalau kita boleh tegur siapa dahulu. Assalamualaikum Tuan Azam MN. Okey, terbaik Tuan katanya Nan. Kita hari ini kita terima kasih. Dan juga daripada Adila Razif, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, apa khabar Puan? Mudah-mudahan kita dipermudahkan urusan. Hari ini sudah masuk hari Sabtu, tapi kami masih lagi terkesan dengan hari Jumaat. That's why kita punya pemakaian hari ini sedikit lah. Agak berlainan sedikit pada malam ini. Kita membawakan satu topik, ceritanya adalah tips bagaimana orang sayang kita. Lebih kurang macam itulah kalau saya boleh tengok balik kita punya caption. Tips disayangi orang. Itu yang kita akan cuba bawakan pada hari ini. Pertama, sebelum itu kita alu-alukan dulu kalau sebelah saya Nan kita ada Nurul Fatihah Firdaus. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pun Adila Razif, Azam dan juga ramai lagi lah, ada Muhammad Firdaus. Okey, dan beberapa lagi rakan daripada sebelah saya. Kalau dari sebelah Fahnan, kalau kita boleh tegur-tegur siapa dulu Nan? Apa kabar? Saya nampak ada juga nama berulang macam Tuan Azam MN. Terima kasih Tuan. Kemudian Tuan Muhammad Faiz Amirul. Selamat datang ke room kita pada malam ini. Adila Razi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nurul Fatihah Firdaus, Assalamualaikum Tuan-tuan. Okey, waalaikumsalam juga Azam MN. Semoga dipermudahkan segala urusan kita, amin. Terima kasih Tuan. Semoga dipermudahkan juga urusan Tuan dan juga sahabat-sahabat yang ada pada malam ini. Kemudian Arniati Nunik juga bersama kita pada malam inilah Chan. Jadi mudah-mudahan perkongsian kita pada malam ini mampu untuk memberikan manfaat kepada semua insya-Allah. Kita tidak dapat janjikan keberkesanan daripada apa yang dikongsikan, sebab saya masih ingat Nana, kalau saya boleh mulakan, tiba-tiba ada idea tadi macam clueless kan, tapi kali ini ada idea. Okey, saya pernah ingat lagi, ini cerita guru dan anak murid. Okey, seorang pelajar dia boleh menerima apa yang guru belajar, apa yang guru itu ajar. Tetapi belum tentu dia boleh memahami apa yang guru itu ajarkan. Sebab pengajaran itu adalah ikhtiar daripada seorang guru. Sedangkan kefahaman itu adalah sesuatu yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang sangat best. Kalau saya boleh kongsi, that's relate dengan kita punya perkongsi malam ni. Untuk pengetahuan, ada yang baru join saya yakinkan, dan saya nampak ada yang first time tegur kita, ada yang first time masuk dalam kita punya sesi live. Ini adalah sembang sepertiga malam yang kita pada hari yang ke-7. Okey, hari ini adalah hari yang ke-7. Okay, kita boleh katalah episod yang ke-7, dan kita akan cuba bawakan topik-topik yang lebih berkisar bersifat motivasi, pengurusan emosi. Daripada awal dan hari ke-7 semuanya berkisar emosi, motivasi dan juga penambahbaikan semangat untuk terus hidup dalam keadaan yang lebih baik. Dan bersama-sama saya ini adalah sahabat saya Fahnan. Beliau merupakan Ketua Jurulatih Utama Sektor Pendidikan Islam Jabatan Pendidikan Negeri Sabah.
merangkap jurulatih kebangsaan khasnya di negeri Sabah, dan dalam masa yang sama merupakan founder kepada sebuah company consultant iaitu Ultra Emotions. Boleh nampak dalam caption kami. Okey. Betul. Okey, kita layan dulu Nan daripada kita punya tetamu ni, katanya Adila Razif. Saya first time join live tuan. Semoga bermanfaat untuk saya dan rakan-rakan lain insya-Allah taala. Sebab setiap malam kami perhatikan ada orang baru kan, akan Betul ada betul. Dia ramai orang baru Cah sebenarnya. Jadi ini ya. yang kita maknanya kita raikan, dan terima kasih atas sokongan tuan-tuan dan puan-puan. Betul, insyaAllah. Okey, bagi yang baru menonton live kami adalah saya live daripada Kota Kinabalu dan juga Fanan live daripada Papa, dan kami adalah daripada negeri Sabah tercinta di bawah Bayu. Okey Nan, hari ini kita mau cerita satu topik yang agak deep dan juga agak menusuk di jiwa, iaitu tips disayangi orang. Dan saya yakin bila para teman-teman ataupun para Facebookers yang menonton live kita pada ketika ini, bila tengok kan, wow, disayangi orang. Ini yang saya mau dengar nih. Macam mana diri aku ini boleh disayangi. Mungkin itu antara benda yang terpacu ataupun terimbas di fikiran bila nampak tajuk daripada perkongsian ini. Tapi insyaAllah saya yakin Fahnan ada satu benda yang lebih, skopnya lebih luas. Ada sesuatu yang ingin Fahnan sampaikan. Tapi Nan, macam biasa, untuk pengetahuan ada yang baru menonton, first time menonton, kami biasanya akan memulakan kita punya sesi live ini dengan satu perkongsian isu semasa. Betul kan Nan? Setiap hari Betul. saya akan bawakan satu topik dan Fahnan akan ulas dengan lebih cemerlang di situ gitu. Okey Nan. Tapi tadi, okey, hari ini kita mau cerita tentang tips disayangi orang. Okey. Dan Fahnan tadi ada cerita tentang ada satu case di Indonesia, seorang pelajar bunuh diri dengan cara minum racun gara-gara tekanan dengan kelas online. Betul kan Nan? Betul. Okey, ini adalah satu yang memperlihatkan, ini jiran lah, negara jiran kita, walaupun bukan di negara kita, tapi kita faham impak yang menimpa ataupun impak yang memberi kesan kepada masyarakat dalam tempoh pandemik dan juga dalam tempoh mungkin ujian daripada kekangan untuk mencari rezeki. Dan ini kita cerita tentang pelajar yang tekanan dengan kelas online, dan of course kita mungkin bolehlah kita katakan kita ni antara orang yang tepat jugalah untuk mengulas benda ni. So kita adalah daripada galangan schooltizen ataupun tenaga pengajar. Fahnan merupakan seorang guru KPM yang mengajarkan pendidikan agama Islam, dan saya merupakan seorang guru di bawah KPT yang mengajarkan bahasa Arab. Dan kalau boleh ulas akan isu tadi itu, sebenarnya kita tidak habis segi ulas. Kalau boleh ulas dan kita memberikan satu mungkin satu ibrah kepada yang menonton pada malam ini. Kisahnya minum racun gara-gara kelas online. Itu yang bila kita melihat kepada situasi sekarang ni kan, okay. Apabila kita stres dan stres itu tidak dibimbing, tidak dituntun dengan baik, maka ianya boleh menyebabkan kita melakukan ataupun bertindak dengan tindakan yang di luar dugaan lah. Sebab itu kenapa usaha sekarang ini kita perlu jalankan dalam membantu masyarakat di luar sana yang mungkin sekarang ini terkesan dari sudut emosi dan juga jiwa, dari sudut mentality dan sebagainya, yang perlu kita bantu dan kita bimbing supaya mereka ini mampu untuk menjalankan kehidupan seperti biasa, keluar daripada masalah dan menganggap bahawa masalah yang dihadapi itu merupakan satu ujian ataupun satu dugaan daripada Tuhan gitu. And of course dia ada kaitan tentang pengurusan emosi. Bila seorang pelajar nekat untuk bunuh diri dengan cara minum racun hanya disebabkan tekanan oleh kelas online, ini adalah melibatkan tentang bagaimana orang dewasa sekelilingnya sepatutnya handle dia. Tapi dalam masa yang sama kita yakin ini adalah satu dugaan yang sangat besar. Bila pandemik melanda, of course emosi terganggu. Dan sebenarnya ini tidak terkecuali ini tidak terkecuali benda ini ada juga CP-CP lah kita katakan berlaku di negara kita dan juga di negeri kita, yang mana mereka terkesan kadang-kadang sebenarnya yang saya maklum ada daripada kalangan mereka ini bila terkena ataupun disahkan positif COVID-19, dia punya yang lebih sakit di situ bukanlah dia punya kesakitan COVID-19 itu. Okey, sebab saya mendapat satu makluman daripada kawan saya sendiri, tapi jauh lah bukan di daerah saya, kontak jauh ni namanya, kontak daripada message. Saya dapat maklum bahawa saya kata dengan dia, sakitkah bila terkena dengan virus COVID-19? Dia ada begitu, dia demam,
sesak nafas itu adalah. Tapi dia sendiri mengaku sebenarnya yang boleh mengeruhkan lagi kesihatan apabila kita mengambil benda ini serius sehingga menyebabkan depresi, itu yang kita risau. Dan juga kita kalau boleh perkongsian kita ni setiap malam insya-Allah istiqamah, dan kami beriltizam, maksudnya cuba untuk berusaha memberikan sesuatu yang padat kepada yang menonton, dan insya-Allah mudah-mudahan yang menonton ni pun kalau ada persoalan boleh ajukan persoalan walaupun kami sedang melakukan diskusi ataupun kupasan perbincangan. Okay, so kalau boleh lihat kan siapa yang follow kita punya live daripada hari pertama, boleh nampak kan macam mana saya semakin perform menjadi seorang moderator, betul kan Dan? Saya nampak sudah dari sudut perubahan baju, dan ini pun hasil cadangan Chal juga supaya pada malam ini dia suruh kita beragam sedikit. Jadi saya pun membawa satu konsep, kalau contoh macam Chal dia bawa satu konsep baju Melayu. Kalau saya pula, saya membawa konsep baju Sanfu yang dipakai oleh lelaki Cina. Jadi apapun sebenarnya gambaran-gambaran yang ingin kami paparkan ini merupakan satu sebenarnya gambaran satu spiritual semangat. Ya, malam-malam kita live nih, malam nih tengah malam nih 12 tengah malam kita live. Orang yang lain tidur, kita pula yang tidur live bercakap di sini. Tapi apapun sebenarnya tujuan kami berada di sini adalah untuk tontonan perempuan. Apa yang ada, kelebihan yang ada pada diri kami setakat ini kami gunakan untuk manfaat kepada tontonan perempuan. Sekarang ini waktu kita ber-PKP, waktu kita sekarang orang kata berada di rumah, stay at home, ada yang stres dan sebagainya, kami di antara insan ataupun mungkin sahabat yang boleh membantu tontonan perempuan yang mungkin terkesan dari emosi dan juga mentality, supaya reda sedikit emosinya, supaya tenang sedikit jiwanya, dan adalah insan-insan yang membawa anda tontonan perempuan berborak pada malam ini. Apapun soalan tontonan perempuan, insya-Allah kami akan cuba raikan. Apapun komen tontonan perempuan, insya-Allah kami juga akan cuba untuk raikan. Sebab kan Chal, ada di antara sahabat-sahabat kita ni, kadang-kadang ada di antara mereka yang selepas sesi live kan baru mereka chat by messenger lah. Tapi itu pun tidak menjadi satu masalah. Ya. Kadang-kadang kita juga perlu kepada personal dalam beberapa persoalan-persoalan. Dan terima kasih kepada tontonan perempuan kerana sudi support dan sokong dalam kita punya segmen kita pada malam inilah, insya-Allah. Memang seperti kemarin. Tapi Nan, sebelum kita teruskan kepada topik kita tips disaing orang kita, jom kita raikan dahulu siapa yang ada komen-komen di sini. Tuan Muhammad Amri Azmi, tak boleh nak dengar lama esok ada kelas. Tak ada masalah. Ini pun first time rasanya. Tuan Amri tak ada masalah. Okey, dapat sekejap pun live. Tapi actually kita tidak delete pun live ni. Esok masih ada lagi dalam simpanan. Okey, Muhammad Ibtisham, ini tuan yang semalam tu. Tuan Icar, saya dah ajak student-student saya yang tersayang. Thank you tuan. Terima kasih tuan. Terima kasih kerana ialah memberikan kepercayaan kan untuk share pula benda ni kepada student. Alhamdulillah. Yusnita Suradi, Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita ada komen daripada Fahrul Razi Jalil. Assalamualaikum Tuan Fahrul. Okey, kita juga ada Dayang Nurhanani Nazirah, Faridatul Hanan, dan juga sahabat kita Ustazah Nurul Huda Abdul Qadir, katanya semakin ceria dan meriah. Alhamdulillah dah. Ini yang kita cuba bawakan, kita cuba try untuk perform yang lebih top meletup. Okey Nan, kita tidak mau mengulas panjang. Sedar tidak sedar kita start jam 12, sekarang tu sudah 12 suku. Boleh tahan kita punya introduction, of course. Tapi kalau boleh Fanan intro, kita cerita malam ni tentang tips disayangi orang. Tips disayangi orang. Mungkin Nan, kalau Fanan boleh kongsikan permulaan sambil-sambil saya tengok kalau ada soalan Nan. Silakan Nan. Baik, berkenan dengan tips untuk kita disayangi orang kan. Kalau kita tengok caption yang diberikan oleh kita punya moderator pada malam ini memang sangat-sangat perlu untuk kita bincangkan juga sebenarnya. Dan sebenarnya saya juga perlu bincangkan kepada berkenaan perkara ini sebab sebenarnya kita semua mahu disayangi. Ya, saya juga mau disayangi, tontonan perempuan juga mau disayangi, Icar juga mau disayangi, tapi sejauh mana kita memberi kasih sayang kepada orang lain? Sebenarnya begini, kadang-kadang mereka yang bermasalah dari sudut hubungan bersama dengan teman, rakan dan sebagainya, kerana kita tidak mempamerkan image positif dalam diri kita. Sebab itu, dalam situasi kita bekerja dan sebagainya, kita perlu timbulkan persoalan, adakah orang luar perlu mempengaruhi personality yang ada dalam diri kita ataupun kita boleh kawal keadaan tersebut. Kita sebenarnya mahu disayangi. Macam mana membuat orang suka kita? Macam mana supaya orang lain suka kita? Sebab itu kita kena ada
beberapa tips ya. Antaranya tips yang ingin saya berikan pada malam ini ialah yang pertama, ada beri dapat. Salah? Oke. Ada beri dapat. Nanti saya akan huraikan sedikit demi sedikit. Kita akan coba huraikan sedikit demi sedikit. Ada beri dapat. Apa yang kita nampak di sini adalah bila kita bertemu dengan orang yang kita rasa tidak bagus, kadang-kadang kita rasa tertekan dengan orang yang memberi tekanan kepada kita, kita kena ingat orang yang tidak baik ini tentunya jiwanya tidak baik. Bila jiwanya tidak baik, tentunya dia sedang menempah tiket untuk pergi ke neraka. Persoalannya sekarang adalah, adakah kita ingin ikut jejak langkah seperti orang tidak baik ini? Tentunya tidak, kan? Jadi apakah respon terhadap peristiwa yang berlaku di hadapan kita sekiranya benda ini berlaku? Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, apa yang penting adalah personality kita yang kawal. Elakkan orang luar mempengaruhi personality kita, siapapun entiti yang berada di hadapan kita. So tips yang pertama tadi yang saya sebut adalah ada beri dapat. Ya, ada beri dapat. Ada kasih sayang, beri kasih sayang, dapat kasih sayang. Dari kita ya. Ada kasih sayang dalam diri, kita beri kasih sayang kepada orang lain, dan kita akan dapat kasih sayang. Konsepnya itu what you give, you get more. Apa yang kita bagi, kita akan dapat lebih daripada itu. Kita sayang orang lain, orang akan sayang kita. Kita hormat orang lain, orang akan hormat kita. Hidup manusia bila stres adalah apabila dia memikirkan mahu mendapat saja. Dia mau dapat kasih sayang, dia mau dapat perhatian, dia mau dapat penghormatan, semua dia mau dapat. Tetapi kadang-kadang kita sebagai manusia kita lupa untuk memberikan elemen-elemen tersebut kepada orang lain. Kita lupa beri kasih sayang. Kita lupa beri penghormatan. Kita anggap diri kita ini hebat. Kita anggap diri kita ini berpangkat. Kita anggap diri kita ini di antara golongan-golongan yang mungkin berbeza daripada orang-orang lain. Sebenarnya meletakkan diri berbeza daripada orang lain itu perlu dalam satu orang kata tempat yang positif, ya, tempat yang positif. Jadi sebab itu apa yang perlu kita buat adalah kita mengawal situasi, bukan situasi yang kawal kita. Kita ada kasih sayang, kita beri kasih sayang. Insya Allah nanti kasih sayang akan datang pula kepada kita. Jadi sebab itu bila kita tidak suka diri kita, ya, kita tidak suka diri kita, bolehkah orang suka kita? Orang yang rasa dia tidak disayang oleh orang lain karena dia tidak menyayangi diri sendiri, ya. Sebab itu tindakan kita ini berdasarkan kepada respon kita terhadap orang lain. Kita ini bagaimana untuk kita respon terhadap sesuatu isu ataupun suatu tindakan ataupun sahabat kita. Bolehkah orang suka kita kalau kita tidak suka diri sendiri? Bolehkah orang sayang kita kalau kita tidak sayang diri sendiri? Dan sebab itulah, Charles, sebenarnya dalam isu ini, orang yang dirinya tidak rasa berharga, dia tidak akan menghargai orang lain, dan kalau dia terima pujian pun dia rasa tidak selesa. Dia rasa kalau dia cakap, kalau kita puji dia, cantiknya baju kau, baju lama apa nih? Handsome-nya kau, enggaklah, biasa-biasa saja. Itu respon dia. Jadi bila kita ada respon yang macam itu, bagaimana orang mau sayang kita? Orang pun bila kita tengok respon kita begitu pun orang akan menyampah dengan kita. Jadi sebab itu sayangi diri sendiri. Kita kena tengok sebenarnya kebanyakan hasil kehidupan kita sekarang ini berasal daripada bagaimana kita dibesarkan. Semakin awal kita mendapat pujian, semakin dalam masuk elemen positif ke dalam jiwa kita. Semakin awal kita mendapat kutukan cacian, semakin dalam kutukan cacian itu akan masuk ke dalam jiwa kita. Jadi sebab itu apa yang perlu kita lakukan adalah kita kena sayang diri kita terlebih dahulu dan baru kita memberikan kasih sayang kepada orang lain. Bila kita tidak suka pada diri kita, kita rasa kurang keyakinan diri, bagaimana orang mau yakin dengan kita, bagaimana orang mau sayangi kita. Jadi sebab itu kita kena ingat satu konsep yang pertama, ada beri dapat. Kita ada kasih sayang, kita beri kasih sayang. Kita beri kasih sayang, insya Allah orang akan beri kasih sayang kepada kita semua. Sebab itu macam yang contohlah saya relatekan isu yang berlaku di negara jiran kita yang saya nampak di laman-laman Facebook lah. Seorang pelajar minum racun, ya, disebabkan stres dengan kelas online. Ya, sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, kadang-kadang stres ini bukan boleh bawa benda main-main. Ya, kita tidak boleh orang kata ketawakan mereka yang sedang tertekan.
kita jangan orang kata mengejek mereka-mereka yang mungkin dalam keadaan stres dan sebagainya. Bagi kita mungkin kecil, tetapi bagi mereka apa yang kita ungkapkan, apa yang kita bicarakan mungkin akan mempengaruhi tindakan mereka selepas itu. Jadi sebab itu kita kena rasa bahawa kita ini juga perlu memberi manfaat kepada orang lain. Nampak orang stres, kita kena tangkap dia dan kita beri dia kasih sayang, kita beri dia ketenangan, kita beri dia kebahagiaan. Dengan cara bagaimana sebenarnya orang stres ini dia perlukan satu sahaja. Selain daripada yang lainnya ada juga banyak benda yang lain dia perlukan. Tapi antaranya adalah dia perlukan kata-kata motivasi. Cukup dengan kata-kata motivasi, insya Allah hatinya akan tenang. So, itu kan Cal, bila kita tengok kan, semakin awal kita mendapat pujian kan Cal, semakin elemen positif itu akan masuk ke dalam jiwa kita. Maksudnya, bila daripada kecil, ya kita dibesarkan, perlunya ada sifat-sifat elemen-elemen positif yang kita berikan kepada anak-anak kecil. Ya, so itulah guru-guru di sekolah perlu memuji anak-anak. Ya, perlu puji anak-anak. Maknanya anak-anak buat kerja, tahniah, bagus. Kamu sangat bagus, kamu sangat cemerlang. Cuma ada beberapa kesilapan yang perlu diperbetulkan. Maknanya kita mulakan dengan pujian terlebih dahulu. Kemudian baru kita bagi tahu apa sebenarnya kesilapan yang dia telah lakukan. Bukankah bangga apabila kita dipuji terlebih dahulu berbanding apabila kita dikutuk dan dihina terlebih dahulu kan? Maknanya untuk semua orang lah, maknanya begitu kan? Sebab itu yang penting sekali adalah kita perlu ada satu konsep, ada, beri, dapat. Itu setakat ini dulu Cal ya. Setakat ini dulu Cal. Dia banyak lagi. Oke. Tapi sebelum itu macam biasa, malam ni dia cepat sedikit dia punya respon. Kalau saya boleh alulukan. Okey, ini kita punya junior kesayangan Khairul Anwar, apa khabar Kai? Okey, Assalamualaikum Tuan Putra Aiman. And then siapa lagi ni? Okay, kita ada respon di sini Nan. Daripada Tuan Azam, sayangi diri sendiri dahulu, barulah kita dapat menyayangi orang lain, betul. Orang-orang yang stres sangat memerlukan kata-kata motivasi. Itu betul. Okey. Tadi saya biasa saya akan cuba petik mana-mana bahagian kupasan daripada Fahnan dan kita akan bawakan balik kepada kita punya penonton dan juga kita sama-sama renungkan benda ini. Saya suka tadi ada satu part Fahnan cakap apabila guru puji anak murid dia. Okey, guru puji anak murid dia supaya anak murid ini ada selain daripada ada rasa motivasi tapi semangat rasa disayang tu ada. Artinya peranan guru juga, okey, guru ni dia general, dia bukan sekadar guru di sekolah, di rumah pun ada istilah guru, abang adalah guru kepada adik, kakak adalah guru kepada adik, ibu bapa adalah guru kepada anak-anak. Okey, bila Fahnan cakapkan guru memuji anak didiknya ataupun anak muridnya, artinya didikan tu. Okey, memperlihatkan bahawa orang yang dewasa perlu mendidik yang lebih muda ini dengan ada rasa kasih sayang, rasa ingin disayang. Di situ kita nampak poinnya. Tapi kanan kita ambil balik dengan perkataan stres dan depresi ni. Ini saya suka mau cerita balik. Okey, dan saya yakin ada daripada kalangan Facebookers juga akan tertanda tanya soalan yang sama. Okey. Nan, orang kita maklum tentang ramai orang kes ini kes yang seluruh dunia kita temui kan, sampai bunuh diri disebabkan kemurungan. Okey, so kita tahu macam mana penyakit kemurungan ini, stres, okey, sampai tertekan hidup. Tapi nan saya mau bawa satu persoalan, apa persepsi dan pandangan Fahnan, okey, sesuai dengan pengalaman Fahnan handle pelajar-pelajar, handle kaki tangan, handle staff-staff dalam pengurusan emosi. Apakah pendapat dan persepsi Fahnan bila ada orang cakap stres, depresi, ini adalah benda yang dibuat-buat. Sebenarnya benda itu tidak ada dia kata. Tapi benda itu adalah dibuat-buat. Kita terlalu melayan perasaan diri sendiri sampai kita mengaku kita stres dan depresi. Dan orang cakap benda itu kalau kau tidak layan, dia tidak akan ada. Kalau Fahnan boleh jelaskan ini dahulu. Baik, sebenarnya kan bila kita merujuk kepada stres dan depresi, sekiranya ada wujud kelompok manusia yang saya boleh katakan meremehkan mereka-mereka yang stres, mereka-mereka yang mungkin depresi dan sebagainya. Kita boleh anggap bahawa golongan dan kelompok ini mungkin Tuhan telah berikan mereka satu ruang kebahagiaan yang mungkin sehingga mereka lupa bahawa mereka ini juga sebenarnya pada masa akan datang akan berdepan pada masalah-masalah yang mungkin Tuhan akan uji pada mereka. Sebenarnya kan Cal, kebahagiaan yang melampau juga merupakan satu ujian daripada Tuhan. Kadang-kadang kita melihat ujian itu dari sudut yang negatif. Actually ada juga yang ujian itu datang kepada kita, itu ujian kekayaan,
ujian kelebihan, ujian kecantikan, ujian ketampanan dan sebagainya. Sebenarnya itu merupakan dugaan daripada Tuhan. Sejauh mana kita bersyukur dengan apa yang Tuhan beri kepada kita. Sebab itu apa yang boleh kita lakukan adalah menyadarkan masyarakat, menyadarkan rekan-rekan kita bahwa orang-orang yang stres ini memerlukan bantuan supaya mereka ini dapat menjalani kehidupan seperti kita. Kita bahagia dan kita mau juga orang lain bahagia. Kita mahu disayangi dan orang lain juga mahu disayangi. Sebab itu bila kita menyayangi orang, kita telah mewujudkan satu kelompok masyarakat yang saling sayang menyayangi antara satu dengan yang lain. Bila ada konsep seperti ini, Chang, kita tidak ada lagi konsep kau, aku. Kita tidak akan lagi ada konsep puak by puak, kumpulan-kumpulan, ya, warna kulit dan parti politik ataupun sebagainya. Tetapi kita akan mewujudkan satu bangsa yang berkasih sayang di antara satu dengan yang lain. Lebih-lebih lagi pada waktu ini kita menghadapi dugaan seluruh Malaysia merasai dugaan ini, bukan setakat Malaysia, satu dunia menghadapi dugaan ini. Yang mana kita sama-sama berhadapan dengan pandemik COVID-19. Jadi sebab itu apa yang perlu kita lakukan adalah memberi kesedaran kepada mereka-mereka yang mungkin beranggapan bahawa perkara ini remeh. Kalau boleh kita relatekan dengan tajuk kita pada malam ini, maknanya cara orang untuk sayang kita. Sebab kenapa? Sebab kita perlukan orang sayang kita. Setiap manusia mahukan perhatian. Setiap manusia mahukan kasih sayang. Jadi sebab itu kita perlukan orang sayang dengan kita. Tetapi kalau kita tidak pernah dalam kehidupan kita memberi kasih sayang kepada orang, sudah tentu orang tidak akan memberi respon kasih sayang kepada diri kita. Sebab entity di luar, orang di luar, sahabat kita, rakan-rakan kita, rakan-rakan office, rakan-rakan sekerja, rakan-rakan di sekolah untuk pelajar ya, akan respon kepada kita berdasarkan kepada tindak balas yang diberikan oleh tubuh badan kita, bahasa badan kita, komunikasi kita, language kita, bagaimana kita menyantuni orang dan sebagainya. Jika kita cakap endah tak endah, bagaimana respon orang terhadap kita? Pastinya mereka juga akan merasa jengkel dengan tindakan kita tersebut. Dan kita sentiasa akan merasa stres. Kenapa? Kenapa orang dah suka aku? Kenapa orang dah suka aku? Bila kita beranggapan seperti itu, sebab kita lupa untuk beri kasih sayang orang lain. Ya, bagaimana untuk mendapat kasih sayang orang lain? Melalui ketuhanan. Bila kita sayang Tuhan, ya, Tuhan akan sayang kita. Bila kita sayang Tuhan, Tuhan akan sayang kita. Tuhan akan hadirkan orang-orang yang akan sayang dengan kita. Sebab itu manusia yang stres adalah manusia yang sentiasa memikirkan tentang manusia. Ya, manusia yang berkiblatkan manusia akan stres dan dia akan penat. Sebab dia akan penat di sini, dia akan penat di sini dan sebagainya. Ya, sebab itu kita perlu memberikan apa yang perlu kita beri dan apa yang perlu kita mahu dalam kehidupan kita. Apa yang kita mahu, semua orang mahu. Dan setiap orang lain cara kaedahnya dalam menghadapi dugaan. Lain dugaannya. Saya lain dugaan. Chal mungkin lain dugaan. Orang lain mungkin lain dugaan. Tertakluk kepada cabaran masing-masing. Saya pernah bertemu juga dengan beberapa orang kata peserta-peserta saya di luar sana. Daripada kecil tidak mempunyai ibu, tidak mempunyai ayah, hidup hanya bersama dengan neneknya sahaja. Ada satu lagi respon ataupun peserta yang saya pernah bertemu ya Chal. Seorang kanak-kanak, saya bertemu dia ni, murid ini saya bertemu ketika dia berumur 12 tahun. Saya bagi ceramah di sekolah tersebut lah. Dan respon murid ini, dia memberikan sepenuh kerjasama sepanjang program yang dijalankan. Dan apabila saya dimaklumkan oleh guru di sekolah berkenaan, murid ini tidak punya ibu, tidak punya ayah, dan dia cuma tinggal dalam sebuah rumah seorang. Siapa yang bagi makan dia? Jiran tetangga. Jiran tetangga yang beri makan kepada dia. Saya tanya, apa usaha di pihak sekolah? Pihak sekolah sudah pergi ke rumah murid tersebut, dan bila sahaja buka almari tempat simpan makanan, tidak ada makanan. Ya, tidak ada makanan, tidak ada makanan sebab murid. Dan dia daripada rumah ke sekolah dia berjalan kaki. Ya, saya tidak dapat anggarlah berapa jauh ya daripada sekolah, daripada rumah ke sekolah dan sebagainya. Tetapi ini merupakan dugaan yang dia hadapi. Sedangkan kita mungkin kebanyakan daripada kita dibesarkan punya ibu, punya ayah. Ya, pergi sekolah pun mungkin kita naik bus. Ya, dan pergi sekolah pun mungkin kita ada duit belanja. Tetapi murid ini bagaimana? Sebab itu saya katakan bahwa lain orang, lain dugaannya. Jadi sebab itu kita perlu
memberikan kasih sayang kepada orang lain supaya kita mampu mewujudkan masyarakat yang berkasih sayang di antara satu dengan yang lain. Saya nampak Cal macam ada soalan Cal. Boleh kita santuni? Oke, daripada yes, Puan Adila Razif. Apa ya antara kata-kata motivasi jika kawan kita tengah stres dengan masalah rumah tangga dia? Ini cerita dia tentang kawan dia stres dengan masalah rumah tangga. General biasa kita dengar, tapi kalau boleh Fanan kongsikan, mungkin Oke, ada di mungkin antara klien-klien Fanan yang ada seperti ini dan Fanan ada satu tips ataupun satu kaedah yang boleh kita kongsikan. Silakan Nak. baik. Sebenarnya dalam situasi ini, apapun masalah, masalah rumah tangga, masalah keuangan, masalah kehidupan dan sebagainya, insan yang menghadapi dugaan tersebut, dia memerlukan sahabat pada ketika itu. Kalau Ya. kita rasakan bahwa kita ni seorang sahabat, maka kita pergi ke arah dia dan kita coba untuk menenangkan jiwanya. Apa kata-kata motivasi yang boleh kita berikan? Kita kena yakinkan kepada dia bahwa penceritaan yang dia alami ini, tentatif yang dia dapat ini, dugaan yang dia dapat ini merupakan jalan cerita yang Tuhan bagi dengannya. Ya, merupakan jalan cerita, merupakan tentatif, merupakan jadwal yang Tuhan bagi kepada kawan kita itu untuk menempuhi kehidupan itu supaya supaya dia mengenal apa itu arti kehidupan dan beri dia persoalan. Ya, beri dia persoalan. Kenapa Tuhan izinkan dugaan ini berlaku kepada dirinya? Tentu ada satu hikmah yang Tuhan ingin berikan kepada dirinya, betul atau tidak? Tuhan tidak menurunkan sesuatu benda kepada kita tanpa sebab musabab. Semuanya ada sebab yang tersendiri. Jadi sebab itu apapun dugaan yang berlaku, kita kena yakinkan dia bahwa Tuhan sedang berbicara dengan kamu. Tuhan sedang menyantuni kamu. Tuhan datangkan watak dalam cerita ini, mungkin masalah rumah tangganya ini ada beberapa watak-watak yang terlibat, merupakan tenaga pengajar untuk dia lebih kuat pada masa akan datang. Sebab Tuhan mahu dia bersedia akan ada satu lagi dugaan di depan sana untuk dia hadapi. Jadi Tuhan datangkan dulu kelas tambahan ini. Tuhan datangkan dulu tuition ini supaya dia belajar bersabar, dia belajar tabah, dia belajar untuk mengurus emosi, dia belajar untuk bertindak berdasarkan kepada fikiran yang rasional supaya kita tidak tersilap langkah. Kita kena yakinkan bahwa hubungan dengan Tuhan itu mesti kuat sebab Tuhan sedang menguji kita. Apapun dugaan yang berlaku. Kita ada masalah keuangan. Kenapa kita menghadapi masalah keuangan? Oke, baik. Ada orang tanya dengan saya ini susah mau cari duit dan sebagainya. Bagaimana untuk saya kuatkan hati saya, kuatkan emosi saya, dia cakap macam itulah. Saya cuma beri dia beberapa kata-kata motivasi lah, mungkin kata-kata sokongan supaya dia rasa tenang. Sebab tugas kita ini adalah untuk menenangkan jiwa-jiwa yang sedang bermasalah. Apa yang boleh kita katakan kepada mereka yang bermasalah keuangan adalah sekurang-kurangnya dalam sehari itu ada Tuhan datangkan seseorang untuk datangkan rezeki pada kita untuk kita makan. Sekurang-kurangnya pada waktu itu adalah sedikit rezeki yang Tuhan bagi, mungkin roti, itu juga merupakan rezeki daripada Tuhan. Roti untuk kita makan dan sebagainya pada waktu itu. Dan pasti akan ada jalan lain, rezeki yang terbuka luas kepada kita untuk kita dapat pada masa akan datang. Yang penting sekarang tindakan kita apa dia selepas ini. Ya, tindakan kita apa dia selepas ini, dan kita beranggapan bahwa setiap persoalan-persoalan yang timbul dalam diri kita ni, maknanya kenapa aku ada masalah rumah tangga, kenapa aku ada masalah keuangan dan sebagainya, cuba kita soal diri kita, bagaimana hubungan kita dengan Tuhan? Cukupkah kita sembahyang dengan Tuhan? Cukupkah kita doa dengan Tuhan? Cukupkah kita beristighfar dengan Tuhan? Cukupkah kita minta ampun dengan Tuhan? Setiap benda yang berlaku dalam hidup kita ini sebenarnya ada Tuhan, ada sesuatu yang Tuhan ingin sampaikan. Mungkin terlalu lama sudah kita tidak berdoa dengan Tuhan. Mungkin sebelum ini kita solat tapi kita tidak doa. Habis dia salam terus, tidak berdoa. Berdoa pun mungkin kita berdoa cepat-cepat. Ya, kita berdoa cepat. Sampai berdoa pun kita tidak tahu apa kita mau doa. Mungkin juga kita lupa untuk mendoakan kedua ibu bapak kita. Ya, mungkin kita lupa beri kasih sayang kepada ibu bapak kita. Mungkin kita ada menyebabkan mak bapak kita terkilan dan sebagainya. Mari kita pandang diri kita macam mana. Sebab itu kenapa kadang-kadang kalau contoh kita sebut mak bapak, kalau contoh kita sebut tentang hubungan sesama manusia, kadang-kadang kenapa kita tidak mendapat semua itu sebab hubungan kita dengan Tuhan itu mungkin kurang. Mungkin ada something wrong dengan kekuatan spiritual kita. Jadi kita mula kaji bagaimana solat kita. Ya, solat kita ini khusyuk ataupun tidak. Solat kita ini orang kata berkualiti ataupun tidak. Berkualiti itu maksudnya kita jaga lafaz yang terdapat di dalam solat kita.
Contohnya, kita doa, kita minta betul-betul dengan Tuhan. Bukan setakat kita doa, setakat yang hafal, dan tetapi tidak memberi makna kepada jiwa. Hanya memberi makna kepada bicara, tetapi tidak memberi makna kepada jiwa. Doa pun cepat-cepat, mau habis, mau jalan cepat, mau itu, mau ini, dan sebagainya. Mungkin di situ Tuhan ingin didik kita dengan mendatangkan ujian kepada diri kita. Jadi apapun ujian yang melanda, mungkin saya boleh cadangkan kepada Puan, apapun ujian yang melanda dalam hidup kita, hidup yang sahabat kita itu, kita yakinkan bahwa masalah yang berlaku itu merupakan datang daripada Tuhan, dan Tuhan hadirkan watak-watak tersebut ke dalam hidup kita merupakan sebagai satu tenaga pengajar, cikgu, facilitator untuk bimbing kita supaya kita jadi lebih baik. Orang yang kita benci ini, orang yang kita tidak suka ini, kadang-kadang kita menyatakan mereka itu orang yang salah kita jumpa dalam kehidupan. Sebenarnya mereka lah orang yang betul. Sebab itulah takdir Tuhan menemukan kita dengan orang itu supaya kita sadar di mana kesilapan kita. Contoh, secara analoginya kita melalui satu jalan dan di jalan itu ada satu lubang. Kita jalan-jalan-jalan, kita tidak perasan depan itu ada lubang dan kita terjatuh di lubang tersebut. Keesokan harinya kita lalu jalan yang sama. Persoalannya sekarang, adakah kita ingin jatuh lagi di lubang yang sama? Esok kita jalan di laluan yang sama. Adakah esok, lusa, tulat, langkat, minggu depan, bulan depan, tahun depan, setiap hari kita akan jatuh di lubang yang sama? Tentunya tidak, bukan? Sebab kita sudah belajar bahwa di tempat itu ada lubang, jadi perlu aku elak. Perlu aku elak ke kiri, ataupun perlu aku elak ke kanan. Sebab itu merupakan satu pembelajaran tuition, bab chapter daripada Tuhan dalam kehidupan kita. Memang orang salah bilang ngam-ngam sudah dibilang. Ngam-ngam sudah kita jumpa tuh sebenarnya. Jadi jangan salahkan mereka yang hadir dalam hidup kita. Mungkin selama ini kita cakap kita selalu jumpa dengan orang-orang yang salah. Mungkin kita selalu cakap macam tu. Sebenarnya bukan kita selalu jumpa dengan orang yang salah, tetapi mereka itu sebenarnya guru dalam kehidupan kita untuk mengajar kita apa itu arti kehidupan. Mungkin juga kita lupa beri kasih sayang kepada orang lain. Menyebabkan kita rasa bersendirian, menyebabkan kita rasa lonely, menyebabkan kita rasa kenapa orang tidak sayang aku. Aku datang pejabat, orang tidak beri respon tidak bagus dengan aku. Aku datang pergi sekolah, orang pandang aku lain macam. Kenapa begini, dan kenapa begini. Sekarang kita timbulkan persoalan ini kepada diri kita. Adakah kita beri kasih sayang kepada sekolah tersebut, kepada pejabat tersebut, kepada kelas tersebut, kepada situasi iklim tempat kita bekerja? Kalau belum, ataupun mungkin kalau kurang kita beri kasih sayang, maka bermulalah untuk kita menggunakan tips ada beri dapat. Ada kasih sayang, kita beri kasih sayang, dan kita akan dapat kasih sayang. Ya, setakatnya cara. Okey. So Nan, apa yang saya boleh ulas di situ yang panjang lebar, saya mau petik mana satu ni. Okey, harap-harap namanya menjawab pada soalan Puan Adila Razif kan, macam mana ataupun kata-kata motivasi. Artinya Puan dan juga sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ini adalah kembali kepada diri kita sendiri. Kita nilai diri kita sendiri, dan Fahnan banyak menekankan perihal ketuhanan di situ. Mungkin sebenarnya kita jarang temu kan, kita jarang sangat dengar tentang kawan yang banyak menceritakan tentang perihal ketuhanan kepada kawannya sendiri, tentang bagaimana kita perlu rujuk semula bagaimana hubungan kita dengan Tuhan. Tiba-tiba kan bila Fahnan sebut tentang masalah, mungkin masalah itu kita perlu cari, okay? Kadang-kadang masalah itu tiada. Itu yang tiba-tiba saya trigger dengan satu kata-kata ataupun satu macam saya boleh katakan pick up line lah kan, daripada seorang adun di negeri Sabah, Adun Lama kan, Datuk Seri Panglima Bong Mukhtaradin. Dia kata masalah tidak akan timbul kalau kita tidak timbulkan masalah itu. Mungkin kita boleh jadikan benda ini sebagai satu benda yang ya betul juga. Okay? So mungkin benda tu solusinya adalah kembali kepada hubungan kita dengan Tuhan, insya-Allah. Okay, Allahu Akbar, kata Puan Adila. Terima kasih banyak-banyak Tuan sebab jawapan persoalan, dan insya-Allah saya akan cuba tenangkan sahabat saya dalam permasalahan rumah tangga. Dan insya-Allah sebenarnya masalah itu wujud bukan sekadar di dalam rumah tangga, tetapi dalam persahabatan, dalam orang bilang dalam situasi kita bekerja, dia boleh wujud benda tu kan, tentang stres dan sebagainya. Okey Nan, sebelum kita punya rakan-rakan beri soalan ataupun ajukan kita soalan, saya pun ada soalan. Of course saya tetap akan ada soalan. Soalan saya Nan, Fahnan kerap kali sebut di situ tentang kepentingan kalau kita ingin disayangi orang, kita kena belajar juga ataupun perlu sayang orang dahulu. Okey Nan, sekarang ni mau sayang orang, kalau kita tidak sayang diri kita susah juga. Kalau boleh Fahnan kongsikan secara ringkas kah, secara by point kah, terpulang daripada Fahnan,
mungkin boleh kongsikan dengan kami di sini, apakah tanda-tanda kita ini tidak sayang dengan diri sendiri? Sebab kalau kita, apakah tanda-tanda ataupun sikap yang memperlihatkan kita ini tidak sayang dengan diri kita sendiri? Tiga soal ini. Ataupun macam, Oh, begitu kah? begitu. Apa ciri-ciri orang yang tidak sayang diri? Begitu ah? Kurang dia. Sebab apa? Karena mencakapkan kita perlu ada sifat sayang diri sendiri. Tapi mungkin apakah natijah ataupun apakah bayangan ataupun appearance, gambaran orang yang tidak sayang diri sendiri ini satu apa? Dua apa? Kita boleh cakap merosakkan kesihatan diri sendiri itu adalah salah satu tanda kita tidak sayang dengan diri kita sendiri. Kita tidak jaga kesihatan, kita tidak sayang dengan nyawa kita. Itu mungkin antara. Tapi kalau Fan mau tambah lagi secara ringkas atau mungkin kita boleh lihat di sini ya. Di antara mereka-mereka yang mungkin beranggap boleh kita tengok ya, ciri-ciri mungkin orang yang tidak menyayangi diri sendiri pertama sekali adalah sebab dia tidak menyayangi orang lain, itu supposed to be. Yang kedua pula dia tidak yakin diri. Dia tidak yakin diri untuk membuat kebaikan. Dia tidak yakin diri untuk memberikan kasih sayang dan sebagainya. Sebab itu dalam kita untuk mencari supaya orang sayang kepada kita, saya suka ajar begini, saya suka kongsi begini, bukan ajar, saya suka kongsi begini. Kita menggunakan konsep elemen, ya, kita melihat dan menilai konsep diri kita ini berdasarkan kepada elemen, ya, 4 elemen utama. Saya suka mengklasifikasikannya berdasarkan kepada huruf SPIE, ya, spiritual, physical, intellectual, emotional. Spiritual, physical, intellectual, emotional. So the first thing is saya akan terangkan berkenaan dengan keempat elemen inilah. Spiritual berkenaan dengan hubungan kita dengan Tuhan, physical berkenaan tubuh badan kita, intellectual berkenaan dengan mental kita punya pemikiran dan sebagainya, emotional berkenaan dengan jiwa kita, emosi kita ya. Baik, saya suka untuk kita bayangkan kita ini menggunakan modul cermin. Ini di antara modul-modul yang selalu saya kongsikan kepada para peserta. Tapi kita coba untuk rungkaikan benarnya modul cermin ya. Modul cermin ini maknanya kita melihat kepada keempat elemen tadi ya. Kita tengok cermin, pertama sekali kita nilai dari sudut spiritual kita, bagaimana hubungan kita dengan Tuhan. Oke kah tidak oke? Berapa markah yang kita ingin bagi? 1 sampai 10 ya. Kalau 10 terbaiklah. Kalau 10 terbaiklah. Kalau 1 bermasalah, jadi di mana 4? Tapi kena jujur lah. Ya, kena jujur kepada diri sendiri. Ya, kena nilai diri sendiri. Hubungan aku dengan Tuhan ini di mana? Ya, 1 sampai 10, dia tidak ada negatif. Dia tidak ada negatif 1 tidak ada. 1 sampai 10 saja. Itu saja. Dia punya orang kata markah yang boleh kita berikan kepada kita, ya. Yang kedua dari sudut fisikal kita. Kita jaga diri kita ataupun tidak. Ya, kita bersenam ataupun tidak. Kita makan bukan ataupun tidak. Kita contoh bila bermasalah kita tidak makan kah? Itu pun boleh menjejaskan kesehatan juga kan sebenarnya. Lepas itu kita lihat Pak dari sudut intelektual kita, pemikiran kita ini. Macam mana pemikiran kita ini? Adakah kita punya pemikiran ini sentiasa dipengaruhi dengan benda-benda yang negatif ataupun dipengaruhi dengan benda-benda yang positif? Kemudian kita lihat pula kepada jiwa kita, emosi kita. Emosi kita ini macam mana? Ya, baguskah tidak bagus? Adakah emosi kita ini dapat kita kawal ataupun macam mana? Adakah kita ini sentiasa di antara insan-insan yang mudah sentap, mudah tersakiti ataupun macam mana? Sebab itu di antara konsep modul cermin ini juga adalah setiap pagi kita berdiri di hadapan cermin. Ya, setiap pagi kita berdiri di hadapan cermin, kita panggil nama kita. Ya, kita panggil nama kita. Hai Muhammad Fahnan, contoh hai Muhammad Fahnan, terima kasih sebab kamu telah berusaha untuk menjadi yang terbaik. Ya, saya minta maaf sebab mungkin saya selama ini beremosi, saya selama ini degil, hubungan saya dengan Tuhan tidak bagus dan sebagainya. Saya betul-betul minta maaf Fahnan. Terima kasih Fahnan. Kita ucap kepada diri kita sendiri. Kemudian kita puji diri kita. Ya, kita puji diri kita di hadapan cermin untuk mengekalkan elemen-elemen positif yang perlu ada dalam jiwa kita, perlu ada dalam diri kita supaya kita mampu berdepan dengan orang lain. So, orang-orang yang tidak menyayangi orang lain, orang yang tidak menyayangi diri sendiri adalah mereka yang sudah tidak kisah ataupun tidak mahu ambil benda-benda macamnya, biarlah, nggak mau lah. Itu di antara ciri-cirinya lah. Dia tidak yakin kepada diri dia yang dia tuh boleh berubah. Dia tidak yakin kepada diri dia bahwa orang akan mampu sayang dia sekiranya dia berubah ke arah yang lebih baik. Sebab itulah kita kena gunakan modul cermin. Kita cakap yang baik-baik kepada diri kita. Aku ni orang yang bagus.
aku ni orang yang hebat, aku tidak boleh buat benda-benda macam ni, aku tidak boleh mengumpat orang, saya minta maaf kepada diri saya sendiri, sebab mungkin selama ini saya banyak kumpul token dosa. Mari saya bawa kamu hari ini untuk bawa token-token pahala pula. Kenapa? Sebab matlamat kehidupan manusia di muka bumi ini ada dua. Satu, beribadah kepada Tuhan, kedua, berbakti sesama insan. Beribadah kepada Tuhan, kita tahu sudah apa tujuan kita di muka bumi ini. Maknanya kita bersyukur. Bagaimana untuk kita mendefinisikan, orang kata memperlihatkan konsep syukur kita itu kepada Tuhan dengan jumpa Tuhan, dengan sembahyang Tuhan. Apa yang Tuhan suruh kita buat, apa yang Tuhan larang kita jangan buat. Begitu. Kita usaha. Ya, manusia itu ada jihadnya. Masing-masing ada jihadnya. Ya, baik. Jadi sebab itu apa yang perlu kita lakukan adalah kita perlu yakin bahwa hubungan dengan Tuhan itu penting. Yang kedua pula adalah berbakti sesama insan. Apa manfaat yang boleh kita berikan kepada manusia pada hari ini? Tanda-tanda manfaat yang kita boleh berikan kepada manusia merupakan tanda-tanda kita sayang kepada orang lain. Ya, bagaimana untuk kita memberi manfaat kepada orang lain? Tidak semestinya kita tunggu diri kita ini berpangkat. Tidak semestinya kita tunggu diri kita ini bijak pandai, ada ijazah dan sebagainya. Tidak semestinya kita tunggu kita mempunyai duit yang banyak. Kita boleh bermula daripada sekarang untuk memberi manfaat kepada orang lain. Ya, kita cuba untuk menasihati, contohnya kepada rakan-rakan kita buat baik, hatta kita ubah diri kita ke arah yang lebih baik, juga memberikan manfaat kepada orang-orang yang berada sekeliling kita. Pastinya orang berada sekeliling kita akan merasa terkejut dengan perubahan kita, dan pastinya orang sekeliling kita apabila saat kita mahu berubah akan mendekati kita dan akan menyayangi kita. Saya mau tanya dengan tuan-tuan dan puan-puan, dugaan ini datang daripada siapa? Tentunya Tuhan. Kasih sayang ini datang daripada siapa? Tentunya Tuhan. Ujian ini datang daripada siapa? Tentunya Tuhan. Jadi sebab itu, pihak pertama yang perlu manusia jumpa untuk mendapat kasih sayang manusia adalah Tuhan. Maknanya kita memperbaiki hubungan kita dengan Tuhan supaya Tuhan merahmati kehidupan kita. Ya, Tuhan memberkati kehidupan kita. Tuhan bantu dan bimbing kita dalam setiap tindak tanduk kita. Kita percaya kepada Tuhan. Apapun yang datang dalam hidup kita, dugaan, hilang kawan, masalah keluarga dan sebagainya, pasti kita akan tenang. Sebab orang yang tenang selalunya menang. Gitu. Orang yang tenang selalunya menang. Kita tidak mahu happy bersyarat. Kita tidak mahu bahagia, tetapi bahagianya itu bersyarat. Kita tidak mau. Ya, kita mahu mendapatkan satu konsep yang sangat tinggi, yaitu ketenangan. Bila kita dapat ketenangan, kita akan dapat gembira tanpa syarat. Kita akan dapat bahagia tanpa syarat. Apa gembira tanpa syarat? Apa bahagia tanpa syarat? Maksudnya sini adalah contohlah, kita gembira, kita happy bila kita makan coklat Cadbury. Itu je kita happy. Aku akan happy, aku stres sekarang ni, aku happy kalau ada coklat Cadbury sekarang. Contoh begitu. Dia beli coklat Cadbury, dia makan coklat Cadbury. Walaupun coklat Cadbury ini sebenarnya bila kita makan dia akan menyebabkan hormon adrenalin dalam badan kita, ini kita rasa gembira lah. Itu salah satu fungsinya lah. Ya. Tetapi apa yang ingin saya katakan di sini adalah kita gembira selepas kita makan coklat Cadbury. Tetapi bila kita tidak jumpa coklat Cadbury, kita akan rasa sedih. Sebab kita punya happy itu bersyarat. Syaratnya adalah ada Cadbury, ada kegembiraan. Tidak ada Cadbury, tidak ada kegembiraan. Contoh bahagia pula. Ya. Bahagianya itu bahagia bersyarat. Ya. Kita kena jumpa dengan kawan kita, baru kita akan rasa bahagia. Kita bertemu dengan orang yang kita sayang, baru kita akan rasa bahagia. Tetapi bagaimana sekiranya kita kehilangan kawan? Bagaimana bila kita kehilangan orang yang kita sayang? Bagaimana dengan syarat tersebut? Tentunya kita akan sedih. Tapi bila kita naik satu level lagi, yang ketiga, yaitu ketenangan. Ketenangan dapat daripada mana? Kita memperbaiki hubungan kita dengan Tuhan, kita serahkan bulat-bulat dengan Tuhan. Urusan dunia ini kita sudah usaha sebaik mungkin, selebihnya kita serah kepada Tuhan. Sebab itu orang yang hubungannya baik dengan Tuhan, pastinya dia tidak akan stres dan dia akan dapat kasih sayang yang seperti mana yang dia minta. Tetapi bagi manusia yang mengharapkan kepada manusia yang bertuhankan manusia, bila tidak dipuji dia stres, bila dia tidak dihargai dia stres, bila dia tidak di-appreciate dia akan merasa tertekan. Maka inilah golongan-golongan manusia yang mengharapkan kepada manusia. Tetapi bila kita mengharapkan kepada Tuhan, apapun orang cakap hina kita tidak dihargai, kita tidak
dicintai, kita tidak disayangi, tetapi kita yakin dengan Tuhan, Tuhan akan menghadirkan elemen-elemen ini, elemen-elemen positif ini kepada diri kita dan juga diri orang-orang yang dekat dengan kita. Kita akan dapat kasih sayang, kita akan dapat hormat, kita akan dapat perhatian. Semuanya dengan apa? Dengan hubungan yang baik kepada Tuhan. Ya, itu setakat ini, Char. Oke, so sebelum itu, oke, of course, kalau ada daripada rekan-rekan yang menonton ada soalan boleh ajukan soalan, kita ingin alu-alukan dahulu sahabat-sahabat yang join. Assalamualaikum sahabat saya ISV. Oke, ada juga yang menonton sebelah sini nan Muhammad Syukri Khalid, Puan Mazni, Nur Azim Abidin, mungkin dan juga kita ada teacher Sheila yang baru masuk, rasanya dia sudah baling likes di situ. Kalau ada soalan boleh ajukan soalan. Mungkin kan satu kupasan yang sangat baik daripada Fahnan. Dan sebenarnya Fahnan ada sebutkan beberapa hari tentang bahagia bersyarat. Tapi sebenarnya benda ini dia mengambil masa untuk saya faham, dan saya yakin juga mungkin ada daripada kalangan yang menonton first time dengar bahagia ini ada yang bersyarat, ada yang tidak bersyarat. Kalau boleh saya ulas semula tentang bahagia bersyarat yang Fahnan sebutkan tadi adalah kalau dia ingin bahagia, kalau dia ingin happy, dia cari satu tools ataupun satu benda dia buat baru dia bahagia. Dia lebih bersifat like duniawi. Contoh kan, kalau dia merasa mau happy, dia akan tengok wayang. Tapi kalau dia habis dia tengok wayang, sedih itu masih ada. Okey. Dan ini benda ilmu yang saya dapat daripada Fahnan sebelum ini, tapi saya masih lagi dalam tempoh untuk menghadam benda ni. Sebab kadang-kadang ilmu tu dia sangat cantik, sangat bagus, tapi bila dia mau serapkan dalam kita punya diri tu, dia mengambil masa untuk kita macam synchronize. Dia ambil masa sebenarnya. Okey. Tapi okey. Saya ingin bawa satu lagi poin dari sini. Fahnan kata mereka yang bahagia tidak bersyarat ialah mereka yang mendapat ketenangan hasil wujud hubungan yang istimewa di antara dia dan juga pencipta, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita boleh cakap skop sebagai seorang Islam. Okey. Ini soalan daripada saya. Maybe saya tidak pasti adakah dia sesuai dengan kita punya sebab hari ini kita mau cerita tentang tips disayang orang. Okey, betul? Saya tengok balik tips disayangi orang, betul. Okey. Tapi of course saya tengok misi kita lebih banyak tentang kita punya relationship dengan ketuhanan. Itu yang membawa kita kepada orang boleh sayang kita. Mungkin ada yang bertanya kepada kita pada malam ni, penting sangat kah kita mau orang sayang kita? Kita rasanya boleh hidup sendiri-sendiri. Ada yang macam gini Nana, ada yang ego. Ada yang ego macam kita boleh kata like begitulah, aku boleh hidup dengan diriku sendiri, aku tidak perlukan orang yang sayang aku. Kadang-kadang dia emphasize maksudnya dia tekankan lagi dalam diri dia tekankan kepada orang lain, aku tidak perlukan perhatian daripada orang lain, aku boleh hidup dengan diri aku sendiri. Okay? Mungkin kita tidak tahu apa yang berada di dalam hati dia sehingga dia like macam yang satu, saya berani cakap ini adalah satu macam like kesan keraslah dalam hati. Kita boleh kata ego juga kan? Kita boleh kata ego, dan insan-insan seperti ini dia wujud. Tidak perlulah disayang-sayang. Aku boleh hidup dengan diri aku sendiri. Saya boleh berdiri dengan diri sendiri. Tapi kalau Fahnan boleh ulaskan sedikitlah. Sebenarnya saya ada soalan lain, tapi saya mau tanya yang ini dulu. Baik, kalau kita lihat dari sudut itu kan sebenarnya mereka-mereka yang menyatakan bahwa mereka boleh hidup sendiri itu kita boleh anggap bahwa mereka ini mempunyai ego yang sangat tinggi. Sebab mereka merasakan bahwa apa yang mereka dapat sekarang ini merupakan satu benda yang orang kata mereka tidak syukuri. Ya, tetapi menjadikan benda itu satu benda yang mungkin remeh-temeh. Dan juga inilah unstable kah? Unstable connection, okay? Connection okay? Connection okay dan tidak masalah. Sangat okay. Sebab saya nampak situ your internet is stable je gitu. But it's okay. Tapi apa yang ingin saya katakan di sini adalah mereka-mereka yang sebenarnya dalam situasi ini kita perlu sadarkan bahawa kehidupan kita ini perlu kepada teman. Satu saat contohnya lah kan kita memandu kereta, tiba-tiba mungkin kita mengalami kerosakan kereta kita. Siapa yang kita akan minta bantuan? Tentunya manusia yang lain. Kalau kita beranggapan bahawa kita ini boleh hidup seorang-seorang, coba kita repair kereta itu tanpa pengetahuan, tentunya angkam kereta itu. Ataupun mungkin waktu kita mati, ya waktu kita meninggal dunia,
kita rasakan bahwa kita hidup oleh seorang-seorang, siapa yang akan mengatur mayat kita, jenazah kita nanti waktu kita mati? Tentunya Betul. manusia yang lain juga akan memandikan kita, akan memasang kain kafan dan sebagainya, akan korek lubang kubur, akan menanam kita dan sebagainya. Itu merupakan kan bawa lagi Cang, bawa lagi di kuburan dan sebagainya. Kemudian mananya itu yang berlaku. Jadi sebenarnya benda-benda seperti ini kita kena sedar bahwa kita perlukan teman, kita perlukan sahabat. Tetapi bagaimanakah kita ingin mendefinisikan arti sahabat itu sendiri? Bagaimana untuk kita membawa supaya kelompok di luar kita ini menjadi sahabat kepada kita, rakan kepada kita. Dengan cara yang macam mana? Memberi manfaat kepada orang lain. Bila orang nampak kita ini bermanfaat, orang akan datang dengan kita dan kita akan disayangi oleh orang-orang tersebut. Kenapa? Sebab kita suka memberi. Kita suka beri manfaat, kita suka beri kasih sayang, kita hormat dengan orang, kita suka memberi. Beri saja. Sebab orang yang what you give, you get back more. Apa yang Anda bagi, Anda akan dapat lebih daripada apa yang Anda harapkan. Sebab itu apa yang ingin saya katakan di sini adalah yang penting dalam kehidupan kita ini jangan ego dan jangan sombong. Kita perlu meraihkan siapapun di hadapan kita. Di hadapan kita ini ada seorang insan yang mungkin insan itu merasakan aku ini orang yang sentiasa melakukan dosa. Aku ini di antara insan-insan yang sentiasa melakukan kesalahan kepada Tuhan, kesalahan kepada manusia dan sebagainya. Aku rasa macam tidak layak berhadapan dengan Tuhan. Bila kita berhadapan dengan orang-orang seperti ini, kita coba untuk santuni dia. Apapun yang dia cakap, mungkin dia dalam keadaan stres dan dia tidak sedar apa yang dia ungkapkan itu. Jadi apa yang penting adalah kita coba untuk santuni dia, kita coba bawa dia ke jalan yang sepatutnya. Ya, dalam kehidupan manusia ini, seburuk macam manapun kita, sehina macam manapun kita, sebanyak-banyak dosa pun yang kita pikul di belakang, tetapi bila kita minta ampun dengan Tuhan, Tuhan akan ampunkan kita. Dan selepas kita minta ampun, Tuhan ampunkan kita, kita buat dosa lagi, kita minta ampun lagi, Tuhan tetap ampunkan kita. Kemudian selepas kita minta ampun, Tuhan kita buat lagi benda yang tidak bagus, tetapi selepas itu kita minta ampun lagi, Tuhan tetap ampunkan kita. Betapa besarnya kasih sayang Tuhan kepada kita. Seorang pencipta, bukan seorangnya, maknanya si pencipta yang mencipta kita ya. Orang kata sumber kasih sayang itu yang perlu kita pergi dulu. Sumber kasih sayangnya di mana? Tuhan. Tuhan sumber kasih sayang. Macam kita mau cari air, kan sumber air, kita mesti cari sumber air di sungai dan sebagainya. Jadi kita mau cari sumber kasih sayangnya di mana? Dengan Tuhan. Tuhan ada sumber tersebut. Coba kita buat salah dengan manusia, Cang. Ya, kita buat salah dengan manusia. Ya? Esok-esok kita minta maaf. Manusia itu boleh maafkan kita, Kak. Paling-paling pun dia akan cakap, aku boleh maafkan kau, tapi aku tidak boleh berkawan dengan kau. Apalah itu? Maksudnya masihlah belum maafkan kan? Dia bilang gitu kan? Dia bilang gitu. Jadi, tapi Tuhan tidak, ya? Tuhan tidak. Tuhan, once kita buat salah, Tuhan ampunkan kita. Tapi esok kita buat salah lagi dan kita minta ampun lagi, Tuhan tetap ampunkan kita. Pintu yang paling luas di muka bumi Tuhan ini adalah pintu taubat. Itu paling luas. Bila pintu ini akan tertutup saat sakaratul maut, saat kita mati, pintu itu akan tertutup. Ya, sebab sudah tutup masa kita. Cukup time sudah untuk kita kumpul token di dunia ini. Kan saya cakap tadi, kehidupan kita di dunia ini hanyalah transit untuk kita pergi ke satu alam yang lain selama-lamanya. Transit di dunia ini untuk kita kumpul bekalan saja. Kita mau kumpul token sebenarnya. Ya, kita mau kumpul token, kita mau kumpul pointer, kita mau kumpul point kita kumpul. Macam kita pergi survey, analoginya macam kita pergi survey, contohnya lah kan, kita kan ada kad survey, contoh lah kan, kita kumpul point apa semua ini dan akhirnya kita boleh redeem point tersebut untuk mendapat ganjaran yang diberikan oleh pihak kedai lah. Begitu juga kita di dunia nih, ya, kita di dunia kita sekarang ini tengah kumpul point. Kita tengah kumpul poin, kita tengah kumpul token. Bila kita masuk ke pintu kubur, di situ kita akan buat presentation kepada Tuhan. Apa kita buat di dunia? Ya, bila kita terlampau banyak masalah jiwa, kita banyak masalah hati, memburukkan orang, menghina, mengumpat, tempatnya di mana? Tentu sekali tempatnya di neraka. So persoalannya sekarang kita ini mau tempat kita ini kemana? Ke surga ke neraka? Pasti saya, tonton perempuan semua mau jawab masuk surga. Tidak ada orang mau masuk neraka. Sebab itu kita pikir semula tindakan kita ini. Ya, jangan kita anggap bahwa sekarang ini waktu ini masa ini umur kita akan panjang. Saya Kencal beberapa hari ini Kencal. Yes. Beberapa orang sahabat-sahabat saya kenalan di Facebook, ya, yang sudah pergi, ya, bertemu dengan Tuhan selama-lamanya.
Ya, ada seorang lagi kawan saya, ya, dia baru friend request, tapi saya tidak confirm. Friend request, saya tidak confirm. Ada orang tag nama tersebut. Bila saya klik nama tersebut, apa nih? Dia sedang minta saya punya, dia sedang request lah friend dengan saya kan, dia request friend dengan saya, tapi saya belum approve. Tapi akhirnya manusia ini kemana sudah? Manusia ini sudah bertemu Tuhan untuk selama-lamanya. Tidak sempat untuk berkenalan. Kadang-kadang saya pun minta maaf juga kepada tuan-tuan yang mungkin ada add saya kan, kadang-kadang kan kita punya list nih dia limit 5.000 saya kan dalam Facebook nih. Jadi kalau kita mau mau approve pun dia rasa dia limit. Dia limit. Jadi kadang-kadang kita terpaksa kadang-kadang lah kita terpaksa yang buang, yang deactivate dan sebagainya lah. Jadi kita masukkan kepada mereka-mereka yang mau berkawan dengan kita. Sebab tuan-tuan dan perempuan, untuk kita disayang orang, kita perlu pilih circle kita. Circle tuan-tuan perempuan sangat penting. Jangan takut, jangan risau kalau kawan kita sedikit. Kenapa kawannya ramai? Kenapa kawan aku sedikit? Kenapa dia boleh keluar ramai-ramai dengan kawan minum teh tarik, lempar ketiga dia mamak ramai-ramai ketuk tahu, tapi kawan aku ini saja satu orang. Contoh begitu kan kita, Mbak ini sebenarnya aku jumpa hari-hari, dia saja kawanku. Contoh begitu kan. Tuan-tuan perempuan, kita kena pilih circle kita tuh perempuan. Biar sedikit asal berkualiti. Apa guna kalau kita ada kawan boleh huha-huha depan kita, ketawa-ketawa depan kita. Bila kita tidak ada pada waktu itu, kita diumpat. Maukah kita jadi kawan berkawan dengan orang seperti ini? Tentu kita tidak mau. Kita mau bersahabat, kita mau circle yang positif, yang mampu membangunkan jiwa kita, yang mampu membimbing kita ke arah yang lebih baik pada masa akan datang. Ya, setakat nih Cak. Satu ulasan yang sangat of course lah padat, dan saya rasa ramai yang mendapat manfaat daripada perkongsian itu. Kita suka dengan topik kita pada malam ini. Bila kita cerita tentang tips disayangi orang, akhirnya dia akan kembali ataupun benda ini akan membawa kita kepada perbincangan tentang hubungan kita dan juga ketuhanan. Tapi itu sebelum saya bagi lagi satu persoalan, dan sebelum ada yang menanya, oke? Sekarang kita tepat 1 jam. Okay. Tapi kalau masih ada respon dan juga saya masih ada soalan, rasanya relevan untuk kita teruskan sekejap lagi. Tapi sebelum itu nanti kita respon dahulu siapa yang ada di sini. Oke, Assalamualaikum. Nini Atira yang baru masuk. Kemudian Azam MN kata, kadang orang yang tinggi egonya suka untuk menyendiri, merasakan dirinya lebih bagus berbanding orang lain. Mungkin ada betulnya. Mungkin dia mengalami pengalaman yang tidak baik pada masa lampaunya. Ini juga kita boleh terima sebagai satu benda yang relevan. Yahya Idul, Assalamualaikum Tuan, dan juga Teacher Sheila, Yeza, quality over quantity. Ini benda yang mungkin kita boleh bawakan. Tapi certain orang, certain orang dia memang ada rasa macam yang rasa tidak selesa bila tidak ramai kawan. Dia rasa macam yang ada satu keadaan bagi kita yang berada di platform profesional, mungkin kita sudah nampak benda ni like pro and contra, kita sudah boleh bezakan dia di dalam satu level yang lebih profesional. Tapi ada masih yang beranggapan, kalau saya boleh bawakan isu itu ke sini, yang rasa tidak selesa bila dia dengan dia punya rival dia lebih banyak kawan berbanding dia rasa something wrong di situ. Akhirnya wujud satu macam yang penyakit hati lah pula kan. Kita mau cerita yang mau disayang. Mungkin dia punya konsep pemahaman dia terhadap disayangi orang tu mungkin sudah salah daripada apa yang Fanan kongsikan dan apa yang daripada agama kita tetapkan. Okay. So dia tengok dia punya rival, ramai orang dengan dia. Kenapa dengan aku sikit pun something wrong. And then dia hijack kawan dia. Okay. Hijack macam-macam lah kita boleh tahu kan. Guna fake account dan Facebook. Ini adalah benda yang reality yang saya bawakan kepada penonton. Pada sahabat-sahabat benda yang berlaku. Ini juga penting sebab supaya kita tidak boleh. Ini sangat berlawanan pula dengan konsep tadi orang yang suka menyendiri. Ada orang dia suka kepada perhatian dan dia rasa dia tidak boleh ada orang lain lebih dapat perhatian berbanding diri dia, perlu dapat perhatian yang lebih sebab dia rasa dia berhak. Artinya konsep di sini adalah of course kita yakin dia sangat bersalahan dengan konsep yang membawa kepada konsep ketuhanan yang Fanan sebut tadi kan. Dan kalau mau ulas sedikit ataupun saya mau tambah. Sebenarnya bila kita nampak begini kan, mungkin saya ulas sedikit lah kan. Hasil kehidupan kita sekarang berdasarkan kepada cara kita dibesarkan. Macam saya cakap tadi, semakin awal dalam kehidupan kita ini, semakin awal kita mendapat pujian, semakin awal kita mendapat perhatian, semakin dalam elemen positif itu akan meresap masuk ke dalam jiwa kita.
Semakin awal kita mendapat kutukan, semakin awal kita mendapat cacian, semakin dalam elemen negatif itu meresap masuk ke dalam jiwa kita. Sebab itu bagi mereka-mereka yang mungkin mempunyai hasad dengki dan mungkin mengalami situasi ini dalam diri sendiri, kita kena orang kata upgrade lah diri. Kita kena analisis diri. Perlukah kita jadi seperti ini? Dia ada kawan, syukurlah. Kita syukur dengan Tuhan. Sebab Tuhan sudah janji. Once kita syukur, Tuhan akan tambah. Ya. Once kita syukur, Tuhan akan tambah. Bila kita tidak syukur, maknanya kita akan masuk dalam golongan-golongan yang Tuhan akan tempatkan di akhirat nantilah. Sebab itu apa yang penting dalam kehidupan kita adalah kita kena sentiasa berlapang dada. Mungkin lain orang lain rezekinya. Jangan kita dengki. Sebab itu rezeki yang Tuhan bagi pada dia tepat pada masanya. Kita bagaimana? Mungkin belum tiba masanya lagi. Ada satu tarikh, ada satu tempat, ada satu masa, ada satu waktu yang Tuhan akan tetapkan rezeki itu muncul pada waktu itu. Dan pada waktu itu sekiranya rezeki itu datang pada waktu itu, kemudian ada orang cakap kita, ada orang dengki kita, kemudian kita pun cakap. Nah, itulah nih, saya suka nih dengki, padahal kau pun buat benda yang sama juga. Contoh begitu kan. Jadi apa yang perlu kita lakukan adalah kita perlu bersangka baik. Ya, bersangka baik dengan orang. Bila kita sentiasa bersangka baik, kita berlapang dada dengan apa yang orang dapat, kita akan mudah disayangi. Sebab orang yang berlapang dada, orang yang orang kata reda dengan apa yang berlaku, orang yang sentiasa bersangka baik dengan orang yang tidak memburukkan orang adalah di antara sahabat yang akan mudah untuk dapat kawan. Dan bila mudah dapat kawan, Anda akan disayangi. Bila Anda disayangi, Anda akan dapat circle yang boleh membangunkan jiwa Anda ke arah yang lebih baik. Jadi itu di antara ulasan saya setakat inilah, insya-Allah. Oke, insya-Allah, alhamdulillah. Oke, dan sebenarnya kita sudah melebihi 1 jam dan juga kita sangat-sangat rasa dihargai dengan keizinan yang Allah Ta'ala berikan ini. Lain internet pun bagus, tidak seperti malam tiba-tiba shutdown di tempat Fahnan. Betul. Nah, artinya cuaca masih mengizinkan kita untuk terus berkongsi kepada bukan sesama kita, tapi kepada yang menonton pada malam ini. Oke, dan saya tidak pikir kalau Panan tambah apa-apa lagi. Oke, mungkin last daripada saya, apa yang penting adalah kita kena ada beri, beri dan dapat. Ingat 3 benda ni, ada, beri, dapat. Kita kaitkan dengan semua elemen-elemen yang positif, persoalkan dalam diri kita. Aku ada kasih sayang kan? Bila kita ada kasih sayang, kita akan beri kasih sayang. Bila kita beri kasih sayang, kita akan dapat kasih sayang. Ya, so coba kita tengok. Aku ada rasa hormat dengan orang. Jika ada rasa hormat dalam diri kita, maka kita akan beri hormat kepada orang dan tentunya orang akan respect dengan kita. Ya, jadi kita kena tengok kepada elemen ini. Ada, beri, dapat. Itu setakat inilah. Ya. Alhamdulillah. Okey. Dan apa yang saya boleh ulaskan di pihak saya sendirilah kan, sebelum kita gulung dan juga maksudnya naktafi bihadzalah, selesaikan semua ini dengan baik. Dan saya ingin bawa ulasan bahawa antara mesej yang saya secara peribadi dapat pada malam ini daripada Fahnan adalah tentang bagaimana kita ni perlu claritikan kita punya hati, bersihkan hati kita. Itu benda yang secara tidak langsung saya dapatlah pada malam ini. Kita jangan terlalu fikir tentang sikap orang, itu juga saya dapat pada malam ini. Kita kena fikir tentang diri kita dahulu. Kalau kita ingin disayangi, kita kena belajar sayang orang. Tapi sayang orang pun macam yang Fahnan sebut, jangan sayang orang kerana manusia. Tetapi kita malam ni kalau boleh kan sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan, saudari dan saudara sekalian, saudara dan saudari sekalian, cuba kita belajar untuk untuk sayang orang tapi kerana Allah Ta'ala. Itu lagi penting. Inilah yang akan mendidik lagi hati kita ni supaya lebih rapat dengan pencipta. Sebab akhirnya kita akan kembali kepada Allah Ta'ala. Tiba-tiba kan. Tapi memang betul. Ini memang poin yang saya dapatlah. Yang saya rasa bila kita kembali kepada dasar yang betul, iaitu kembali kepada konsep ketuhanan sendiri, kembali kepada memperbaiki hubungan kita dengan Tuhan, itu yang kita akan dapat akhirnya kita akan dapat kasih sayang yang sejati daripada orang lain. Kalau ada yang kata di sini, kita tidak perlukan kasih sayang, Fahnan sudah ulas dan juga kongsikan di situ. Manusia itu lumrahnya ataupun fitrahnya perlu ataupun memang akan ada rasa ingin disayangi orang, itu adalah normal. Cuma kita kena pastikan rasa itu adalah rasa yang betul. Maksudnya itu adalah yang digariskan oleh pencipta untuk kita. Belajar sayang orang dengan harapan
Allah akan lebih hampa dengan kita, sayang orang, dan kita akan dapat balik rasa sayang itu. Itu yang Fanan berikan awal-awal tadi ketika dia membawa konsep ada, beri, dan dapat. Okey, daripada Tuan Azam MN Nan, kalau saya boleh ulas, semoga semua mendapat manfaat dari perbincangan Tuan Ical dan Tuan Fahnan kepada semua viewers. Amin. Allahumma amin ya Rab. Terima kasih banyak-banyak. Okey, dan ada juga respon daripada sahabat kita Ustazah Nurul Huda Abdul Qadir, sebarkan kasih sayang kemanapun Anda pergi. Jangan biarkan siapapun yang datang kepada Anda dan meninggalkan Anda tanpa rasa bahagia. InsyaAllah. Ini satu mungkin kesimpulan yang sangat cantik pada malam ini kan. Jangan biar siapapun yang datang kepada Anda dan meninggalkan Anda tanpa rasa bahagia. InsyaAllah. InsyaAllah Ustazah Nurul Huda. Dan daripada teacher Sheila, betul. Selalu pegang kata-kata treat people the way you want them to treat you. Yes, betul. Betul, sangat-sangat betul-betul sangat tepat teacher Sheila. InsyaAllah. Dan ada yang baru masuk, sahabat saya Jainuddin, Assalamualaikum akhi, dan juga Faridatul Hanan. Okey, dan ada lagi yang menonton Sami Has Surah ini saat. Terima kasih semua yang menonton pada malam ini. Kami mengharapkan sesuatu yang bermanfaat seperti malam-malam sebelum inilah. Esok insyaAllah diluangkan masa esok adalah hari ke-8 dan kami akan bawa lagi topik yang lebih kepada motivasi, lebih kepada memberi semangat, dan mungkin juga topik-topik yang membantu kepada pengurusan emosi yang terbaik bersama-sama dengan Fahnan, jurulatih kebangsaan di bawah Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Okey Nan, saya rasa itu saja untuk malam ini. Terima kasih kepada semua yang join. Terima kasih kepada semua yang share. Juga dan saya secara peribadi memanjatkan kesyukuran alhamdulillah kepada Allah, sekiranya apa yang kita bawakan ini betul-betul ikhlas dan juga para penonton mendapat manfaat. Itu yang saya sasarkan secara peribadi dan kita yakin kanan Fanan pun juga akan semua ini adalah dengan izin Allah, dan dengan izin Allah juga semua ini adalah mendapat keberkatan dan keridhaan daripada Allah Ta'ala. Okey, insyaAllah. Baiklah, so terima kasih. Kita tutup majlis kita ini dengan surah Al-Asr dan tasbih kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi esok. Selamat berehat.